Zindabad, zindabad. Mataram, Mataram. Vande Mataram. Mataram, Mataram. Janjati Morcha. Zindabad. Madam Patal Kainano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Madam Patal Kainano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Proton chetao sabrwng brwng bulai toklai phwrwngmano jotono selengdi, abono chwng yakardi hwnwi chini dophano ma sanai. Haikhe Modi ni je romanai, boro se ma sanai ble. Pradyot sir si SDM no se sai ma tongkho. SDM sano ma sanai, DM no ma sanai. DM sano ma sahonai, boro sahonai Rajyapal no ma sanai. Rajyapal biyang rohonai, Rashtrapati no sanai. Rashtrapati boro ronai, o parliament ni kok ma naisingnai. Hingke parliament ni bupha sabo hingke Modi. Bo se omo hai khe guri guri gwi 75 bosor chini dopha uklok thang. Thangjaknai jaga thangya, thangjaya jaga thangya. Lama siya. Aboni bagwi jotono ang tei kwbang kok sele kha khaigwi nirok jotono kaham khe buchigwi mankha hwnwi Modi ni jorago kibono lasijaknai, kirijaknai, korojaknai kwrwi. Baithangni janija rajyono janija hao janija mathai sokthai joto sanwi manjaknai jora si. Aboni bagwi joto khatungwi chwng Modi no support khainai, BJP bwskango muitu narwk tei waisa. BJP bwskango 2023 o teibo kwbang MLA kwbang twiwi ahaino pass wng phai tongphio. Nirok masa musuno BJP ni okhai thangmani nuk hwnwi ihino BJP bo bai tong le rohon baksa wanajaknai. BJP ni masa thangkhe tei khorokba phai tong hai hinwi rok uansukdi. Aboni bagwi masa musu dol kisingo kwthalaiya rok khe baksa dukho nangjagwi thango. Modi no hajakya wngmani ya. Tabo double engine. Tripura sarkar, rajya sarkar ba kendra sarkar, central government. O duita sarkar bai se tabok chwng aswk dorok khlaigwi CPM ni 25 bosorni hamya chayano mesenwi chwng tabok bokhorok tisagwi kiriya lasiya khlaigwi bokhorok tisai tongmani. Hinkhe bo bwskango phaiphikhe tei bwswk o Tripura kwrak wngphinai. Aboni bagwino bwskango to phaiphinai, phaiphinai, double engine to tongnai, tongnai, ADC bo dokhol khaijaknai. Tamoni o baphrwng, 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 baphrwng daitino painai nai tongle, tei talni sere tong thangno thangno ya. Aboni bagwino ADC bo BJP ni dokholo phainai, village council bo BJP ni dokholo phainai. Four engine chaka 2023 ni porwi gurinai. Aphuru keboni yapri kaslaiya twi, kebo keplaiya twi, abono se joto khatungdi. Tei ang tini aswk sagwi ni kok mwthaknai, bwskangni nai, Jonojati Mondol Zindabad, BJP Zindabad, Bharat Mata Ki Jai.